Hello guys, video tharnen kalau le ta tuntum kan video tor chu shampoo le conditioner le mask hi kan lu le kan sam har satna zir khan an ma ni ahan man tur sang kha om ta ni chuan shampoo om chuan conditioner le mask chu om tel zia ta shampoo bi hi karon soi anga kan lu le ya khan kan lu le har satna tan eng shampoo kan manang kan sam har sanna tan khan eng shampoo nge kan manang khating chi video ha karon siam do na chuan hei hi uluk tak khan lo ngai thata wala lo en tawla nangma ni po khan in lu lei har sanna azirin in sam har sanna azirin shampoo lei tur kha in se thei to don ani tunami hi an brand ming karon soi vek lo nga eng brand po professional la chuan eng brand po hi kan lu lei har sanna zirin kan sam har sanna zirin man tur om veka chu amman tur kha karon soi tapanga wela ni mo Schwarzkopf ni mo L'Oreal ni mo Biblante ni mo atama product hi chuan nangma ni khanin lo se thiamanga man tur bi khain thlang thiam to don ni ole tunai lo tanang amma sabera chuan repair shampoo hi enge ni ta ang repair a hian shampoo te conditioner te mask te oma repair shampoo a hian lulei le sam sufai mai ni lovin sam chetur kha achul ma min kan samzai chetur kha asiam tha in samzai ati khawani sam chet na chan sang hi omta stress na sada wangte chemical stress awangte chemical kan de hian color ti na sada wangte sampok ni na khami a cream man over awangte chuan product thalo khatiang chemical kai noi thil bleach na sada wangte khan kha chemical stress kan ti ta khangwa wangte khan har san na sang kha asiam ta thina sam kha repair angai ta thina ne khango har satna wang khan repair shampoo hi om ta a repair kha kan mana lo ngai ta ne sam chia sam bung tan repair bi kha kan manganga chuan nangmani pokhan in sam kha eng condition nge ani ti kha in lo sia anga sam achia a sam abunga ani chuan breakage in ne ni chuan repair shampoo khera kha in manganga ti khan shampoo dik tak in man khan in sam pokhan siam that dan kha lo om theyanga chuan sam nung tha ri sel in nei mai don ani ole kha jong kan ita se next video a samhar sat na rang azir khan shampoo eng shampoo nge anni na kha karan soile don ni bye bye vek ole